Nawˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Co ha hpawˇ lo ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, shu awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shu awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ awˬ heˆ g'a maw maˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi, co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ.